Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman dimanapun Anda berada? Pada video kali ini kami akan memberikan tips mengobati batuk dengan kencur. Khasiat kencur untuk obat batuk sudah tak asing lagi. Kencur dipercaya bisa mengobati batuk berdahak secara alami. Tanaman obat ini memiliki banyak manfaat seperti melengkapi rasa masakan, untuk kecantikan, juga untuk kesehatan tubuh. Rasa pedas kencur memberi kehangatan pada tubuh, juga sensasi rasa yang berbeda pada masakan. Kandungan yang dimiliki kencur cukup banyak. Tanaman obat ini mengandung pati, mineral, serta minyak sirih yang berupa sineol, asam metilkanil, asam sinamat, asam dasinat, dan alkaloid. Dari kandungan ini, manfaat kesehatan yang bisa diambil dari kencur adalah dapat menjadi obat diare, masuk angin, flu, sakit kepala, serta keseleo. Tapi salah satu manfaat yang paling dikenal adalah kencur untuk obat batuk. Namun sebelum kita lanjut video ini, jangan lupa tekan subscribe ya, dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman selalu mendapatkan notifikasi dari video terbaru kami. Yuk kita praktekkan. Ini adalah kencur dan dibutuhkan 1 cangkir air. Pertama-tama kita parut kencurnya. Nah, seperti ini ya teman-teman. Kita rebus 1 cangkir air. Lalu kita tambahkan parutan dari kencur tadi. Biarkan sampai mendidih. Nah, setelah mendidih, kita saring air rebusan kencur tadi. Ini ya teman-teman, ditunggu sampai air rebusan kencur ini menjadi hangat dan diminum 2 kali sehari untuk menyembuhkan batuk. Demikian video dari kami, semoga tip ini bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.